Bertozzo e Giacalone, a seguire il gruppo 1004. Centonze e Giacalone in pregriglia, 2 minuti, si parte. Maurizio, classe 1004. Si può preparare Vittorio Vincenzo. Giacalone, Galeotto. Gruppo 1004. Giacalone Michele, Galeotto, Tibitone.